Эпӗ Кудряшов Данил ятлӑ, Шупашкар хулинче 55-мӗш шкулта вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине «Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна? Ку чӗлхене хӑват кӗртмешкӗн Тӗнчене килнӗ ывӑлна кавар чӗре, кавар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар! Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗртӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑн ҫулӑмлӑ кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Чӑваш чӗлхи ӑсти кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗнчченнине шанатӑп, ӗмӗте усратӑп. Эс килӗн, килӗн тӗнчене.